뭐냐? 에, 아싸요? 아싸요? 드라마야? 왜 또 사랑하셨죠? 자, 샤프리글레는 그 시트 көрмей жатып сүйелер сеңіздер мына саусақтар астынан өткізейік мен өзімнің бір үрдісім бар мынаны не деген алтын мынау бүкіл қазақстанның қасығы нағып арасынан өткізсеңіздерші бері келіңіздер құдалар келіңіздер бір бірінен саусақтың арасынан өткізіңіз мына бақтайып қалған саусақ деген мына саусақ ашылмайды ау дей ме кәл кішкентай саусақ ашылмайды деген мынаның арасынан өткізіңіз дейді бүйтеміз мен үшке дейін санаймын оң иық сол иық қатты қатты соғамыз төртінші контрольде құшақтасып көтеріп кәдімгі білмеймін енді ары қарай енді өздеріңіздің махаббаттарыңызбен сіздер енді беттеріңізді шешесіздер оң бет сол бет үшінші рет төртінші контрольде ары қарай енді өздеріңіз білесіздер алғат қошеметтеріңіз болсын терлеген жүректен жыр стоп мынау неше не болсың шы атам рұқсат берді екен деп түсін сындырасың ба иық деген кетіп жатыр ғой макгрегордың иығысы төртінші құшақтасамыз деп айттым ғой көкем ол дайын мен білемін жаңа дайын екенін жаңа той басталмай тұрып біліп қалған ана қызыл балстың өзі тегін емес анау содан кейін қанымай жүрген сияқты ғой әпшем еш жерде отыр ма байқаңыз болды қыздың көңілі кең сияқты бәрі сияқты ғой бұл кісіге әйтеуір бірдеңе ұтып келсе болды деп келіңіз бізге финал стоп қанша бала шағаңыз бар үшеу үшеу ақ па мынандай энергиямен мен ойламаймын жеті сегіз шығады құдай қаласа құдай қаласа көке әлі сіз иншалла құдай қаласа апа міне мына құрысты сізге мына сіз тағы үнсіз ғана кете беретін болдыңыз ба жақсы міне осы ата аналарымның кейбір айта алмаған сөздерін мен айтып берейін қарағым мен бүгін сенің ұзату тойына барамын мен сенен бүгін адасып қаламын қарағым тағдырдың ұмырыққаныма отырам бейтаныс біреудің жанына көкешім налыма мен сені ұзатам бағына тұман болып жанаға достарың құрбыларың барлығы да артыңда қалады олар күңіреніп еңіректің әніне салады көкешім сен бүгін ұшасың кетесің әкеңнен әкеңе жетесің шешеңнен шешеңе жетесің жылама көкешім бақыттан бақытқа жетесің дейді мына ата аналар айтып тұр иншалла бақыттан бақыт таңына қарай жүре берсін құдай қаласа